tam khlai kala kha ano. Tam khlai kala kha bo, sal kwthang kwthang phai si siri abo. Bo khaina mwchang kha, college ni lecturer. Bo ang accident chaphuru bo se ano aswk nai kha, abo class pass kha. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Bebak chwng sasa o nukhung bo, buma bwsa tongo, khasiwi tabuk kaham ni, teibo kaham ni kha, kaham ni lama o bwskango agugwi tongmani jora. O jora tamwi hai khna kwlai kha, bo ba belai uanama sisa, belai kha khama sisa, belai no chwng kha khamjak, chwng tabuk oro phai sokphaijak. Chwng abo bini aboni bisingtwi ang sikla siklirokno bo kok kwcharna muchungo. Borok to norok jotono khobor mabai khna, bo to bini sak sak se bo sak sakno hayungno yakar thanani lama bono bini naharkha. Abo belai no chaya. Haikhe abo hai sikla chalarokni bising wngya twi chwng bahai khe khlai man. Chwng aboni bagwi lama rutuk laina nangnai, salai laina nangnai. Ang khai muchungo bini o tini je ayuk yakar thangmani, bini a sak sakni, sak sakni mission hari yakar thangmani no, o salno chwng chini sikla chalarokno o uansukmung kaham, uansukmung kaham, sakno sinani teibo wase wareng tongthok chathok ni lamao yapri sinani sal hijabwi se chwng ulo o salno bisi burum burum koklam salai lainani sal hijabwi chwng palai laima khe se chakuk hinwi ang uansugo. Hingkhe abo haini bisingtwi chwng o salo chwng bahai khe chini borok rok teibo awareness wngthun sakni hamkraino twiwi sudu sakno butharwi paima bai bebak pai thangya. Nini uklogo bini buma bupha tongo, bini buphayung tongo, bini thinang tongo. Sakni no paisuk thima bai bebak pai thangya. Karon bini uklogo je tongnai rokno bo uansugwi kaham tongna nangnai. Buino bo kaham tongnani phan rina nangnai. Hingkhe abo hai phan bwkhao rinani bagwi sikla chwlairok bwkhao tei bwkhao phan rina bagwi chwng bwskango o salno chwng koklamni bisingtwi palai lainani hinwi saklaina hinwi muchungo. Hingkhe chwng salai lainai, obo hai khe chwng salai lainai. Hingkhe ang abono pairi. To belai khlai kha khamlaijak. Kintu phungo no khobor mano Amol. Hingke swkango khwna phuru ha khe to thangya. Tamo bagwi hingke bo bai sini lemani ulo to chwng kok borok khe samani. Kwbangma jora chwng thansa ma tonglaikha. Lama chonglaio samung. Misil Kokborok Sahitya Sabhani treasurer bo tongmani. Tei hathai barni se phone ya khona na? Meeting o. Aphuru bo bini kok lam bo kisa phano romwi maya. Tei tabuk borokni je sak baksa rok. O bai, nwng bo tamo naithok khe, hamjwk tang sok tei kwbangma. Yang phaibidi, yang phaibidi. Nwng bo tamo. Kokborok bo samung tang. Yang phaibila. Ani tini kalbari ya diba. Bongni thani. Hingke hamjwk tano no. Chini samung tang bara tongmani. Ang tini tong hai do, ang thangka. Lenglanani rokni wansuk tongmani. Motwi jora se khibi thango hingke ba. Abo wansugwi se maya. Hingke amtwi borok kaisa tagwi tisana bo, abo salsa salnwi ni bai khlai manya abo. Hingke ei je amtwi khlaiwi dophani bagwi, hukumuni bagwi samung chuknai borok rok amtwi khlai kwma kha hwnkhe belai khe kha baio. Tabukni sikla rokni thani ang koina muchungnai, norok amtwi rok ta wngbaidi, amtwi decision rok ta wngbaidi. Tam bagwi hwnkhe hayung saka o thangwi tongna hwnkhe to kebengmung kwbangma phainai, problem kwbangma phainai. Hwnkhe jesa problem ni bo solution tongo, solution kwrwi amtwi kono problem kwrwi. Depression rok phaino mano, jora hamya bo phaino mano, phiyaba joto jora hamya ni uklogo no jora kaham huijagwi tongo, hwnkhe kha logwi tonglaina nango. Hwnkhe abono ang tini kok kwcharnai. Chwng kha khamwi tongo, kha khamtwtwi phano sikla sikli rokno chwng koinai je norok kha logwi kha warwi tonglaidi, kha ragwi tonglaidi. Tei amtwi khlai problem rok phai phano sakno amtwi khlai ta sokomodi. Aswk.